But bo interview runa solia dongo TV no ani thani kabang kung question singjangnai tongo pheba tini o khorok nei youtuber jeprapun kaklaya news bo khorongni no same to same borok alada alada ko punugo jeprapun highlight kabang kisa bari jakte punugo bari jak klai bongo ke baite ri tini dongo TV thamani dongo TV bono omne tini lukrong simung ando kabang kuk no lukrok ko phaijak because ang siskang tubu Biswajit Debroma no bo doctor da doctoria ang siskang tubu ang saimanani bagin thanga Fiaba dongo TV no ke tini interview raja Fiaba baki no ke rekha tabuk dongo TV no ke tangi interview raja kabang kung sumung tongo Hingga web senong bagi tini wahai hai video update kedal di page hingga web senong thamel dai title no kami ke sai mangna eba kami ke buji mangna tini video po bahang no web senong tini video ke plan wara mas tam ne mole web senong thanai sala hai ne hai sini dongor TV ni subject of hai no hai joli jaka tam ne mole sini sar Biswajit Debroma tam ne mole sini dongor TV no ke sini sar Biswajit Debroma Zoraria hininai eba interview rinani Zoraria hininai sini sar Biswajit Debroma joli jaka gaitai ko bini youtuber no hingke sini sar Biswajit Debroma Zoraria winai wah ke interview ro riru itu hininai joli jaka ga amno te bab sang no tini kami ke sebai sugro bai sanan bagai ma faika pani ke bab sang bisi kok saya wai hainai sang sini dongor TV ni sarje kop ni mample ni bisi teba khub ni bisi tei sing kita kam ke khanai na lena ga bab sang wai cha kam ke nai tongli tam ne wala bab sang no bo bidin bisi tei yo boji manan bagai pani ke bab sang bisi kok saya wai hainai sang sini video no sing kita sang na lena bo interview runa solia dongo TV no ani thani kabang kung question singjangnai tongo Fiaba tini o khorok nei youtuber jeprapun kaklaya news bo khorongni no same to same borok alada alada ko punugo jeprapun highlight kabang kisa bari jakte punugo bari jak klai bongo ke baite ri tini dongo TV thamani dongo TV bono omne tini lukrong simung ando kabang kuk no lukrok ko phaijak because ang siskang tubu Biswajit Debroma no bo doctor da doctoria ang siskang tubu ang saimanani bagin thanga Fiaba dongo TV no ke tini interview raja Fiaba baki no ke rekha tabuk dongo TV no ke tangi interview raja kabang kung sumung tongo mukti kelayu obo hai korok sadaka hangkai youtuber rok kok thasi kana youtuber rok mangni maktham youtuber rok shorto phunugo youtuber rok thoki asung kubui mangpili phungai shahara tongoi kubui kok na phunmai akai kebono tatal nei tahini haisi kok obo Biswajit Debroma bagmani gari obo Biswajit Debroma bagmani gari o youtuber rok kubui kok tuma phunmai haisi Biswajit Debroma bo political lo finance musung jaka because bo political background no tongo political no tongo but bo bini ogo bo phunugya khu abui bo ma hai khlaimani klaikha bokhawo emon kok tongo bokhawo nangya 100 sawoibo kaise kok bene bokhawo nango abu kubui khapangni ta hotai bukhuk song obo edisi hapang bagbani otuya obo boram gonang Biswajit Debroma bagmani otu nukrano ragorabo thaini otu down payment chara otu bagmani battery ni rang chara otu bagmani orobo man phaigasung phaidi onosodribo buskani mangpili no dokana orobo thaini bagui tongobo Fiaba chini borok abo sakai kok tamohai chini okrone khukti kok ha tongo sakai lasiban sing jahaiban masana kono tamori gine khukslama ya jatphusung ei ekta obostha bo tongo tini jamari kheno khanaman namu sungo kebo maya hangkaino social media phasinai kebo fraud hinlaika kebo tamo hinlaika auto kebo saka salo bakanga horatlang thango yang phageri norok o auto nije da paina edisi sarkar da bak boroman mo gangkai sal Biswajit Debroma body mani auto battery ni rang rabu semari kha rang thaito ekdom pura 0 no bo ekdom pura singno se hotel logo mai sari buya kunai pura rang khoksapan dina nang yawnya singkha mangkha mokhani ne mokhai ani mokhai ko ani dol noklayo bini ngai bol nokri da bo khai nok kri injakta jai hok nga tabuk to Biswajit no boi kebo thokai hingka kebo kobor hingka kebo fraud hingka bobo hai kok sanam son bin bagai ang je nukman hingka to bono ekdom pura kaham kai nukjak ekdom
kaham khai tongo bo kaham khai tongman jaga o bono kisa somoy ridi bo je bini khaitai bo khainai bo kunu atei pati ni lingo buya kisu buya ang je nukmani hingkai to ekdom betala kaham kai ang nukjak hingkai pura norong gari bara rok to tong kukrei nei nai rok se singno ko auto bag ro pura hotel logo mai sari ya ko nei singno phikung buthe baya ko ni sidi ro horobo nen para mung tamo mo paran bum khai Kamal Singh nen para khai ani khai Ona Chaudhary para hingkai tabuk bo hai matong nang je Biswajit dorno future thinango sengpra de hinai ব্যবসা খানি বা বহক বাঞ্চিরানি যে লামা সামরে মন্ত্রী bo hai kok sana musung kho ang hinggang kai to ekdom bo mo gari bag mani hinggang bag ri mani hinggang kai tang tak suk jorate hinggang kai to ustulmen bo sui thangmana na haima tongo hingkai income motamuti ingo ekdom kaham no bo khlairi tongo kaham khai tongo hingkai singbo bon bini bagai kaham no wan suk tongo kaham nungthun bini thamung rok successful ungthun abun ang wan sugota nen mung tam singamo ani bumung kai Suman Debarma hingkai ko jemon tabuk bui jese kotor bo rok phanung thun bono ke bota ke bengthu ang abun request khayo hingkai tini u sar songse gari asuk boro kotor ma u yongla sigon rok sikang tek khai tek nani yongla kotor sikang peplai digira khe amborok gang kang khabi jata bo sar ne kong sa sar iko sini sar Robindra Yaseng ang nije iko bubagrani iko no yak no singbo bubagrano no hamjage bubagrano no koi tongo sing pura tak boi ko tibra mothan khai tong khanai man khana kha hao haste ni lukurok miani mangpiliwo mukti kalayo obo hai kokrok saja ka hangai YouTuber rok kok thase kana YouTuber rok mangni maktham YouTuber rok সত্য ফুনুগো ইউটিউবারক ঠকি আছেন কবই মাংপিলি ফুরনাই শহর তঙ্গই কবই কক নাম ফুনুমাই একাই কেবন তাতাল নেতা হিন্দি হাইসিকক অব বিশ্বজিৎ দেববর্মা বাগবানি গাড়ি অব বিশ্বজিৎ দেববর্মা বাগবানি গাড়ি রাংসাক হাবো বাগরানো আংমো হামজাগু অব সংনি চাতিব বিনি এডিসি হাপাং Panose jiru dawon premen bagmayaku haidong nable nang rang damani ka soito ka sari ang gang ka chorang ekdom actually khok sapan ang dia nya ano pura khanaka ek daga phana rang dia ku o malik ba malai nai tini ya khana phayo nai sing khana malai ka soni phayo nai borang damari khamariya noni buskan to bunai tobo YouTuber ro kubui ko tuma phurunai haisi কেবন খিসি হতে ফুলি পানো বহক বাঞ্চে লেখা হাঙ্গাই চাইয়া দিবা কে পলিটিশিয়ান বদলনি এগেনসা আং অজিত দেববর্মা নটিস খরাং কেবন এগেনসা ফিয়াবা কুবইক তোমা ফুনু ফুরু তাতাল বরক বন লগিরিও হিংজা কা হাঙ্গাই বখা খামু হাসতেনি লোকরক নর কমেন্ট খাই সাদে আং অজিত দেববর্মা ও বিশ্বজিৎ দেববর্মানি যে কক তোমা থুমতানি যে অরনি তাবু মাংপ্লেতি হে তংথানি অর কি আং tatal kok tomara thumbai yakhabe o takuk tatala koksa o otu je mani phemani betrani rang 30,000 kai mari o sanu nei phemani abo busu ko soito ga sari mamari ka tat takir de ekdom pura kichafan maria khananar de hastene lukrok comment khai sadi sabo phorot ya sabo thogai ya o YouTuber rok video khlaima kai kok toma thuma kai thogai ni logi thogai obo hai thanguk YouTuber rok si kok phurungpo nono ang kok da phurung phaika takhu gorabo tabu o mai ko direct mala lakha sing iko interview na lakha asukse ekdom noro khainar de corona khabani da khoda bukhuk song bukhawo emon kok tongo bukhawo nangya 100 sawibo kaise kok bine bukhawo nango abu kubui tini YouTuber ishor kaham kore dekon toni kai bono Biswajit borangona Biswajit otoba gongkai ishor bana mungsa lama phunugana ang ongmano TV channel ba yang ya hasikok kha khambo subadi sungno chung tabu kului kho chung tabu noram kho chung nor haning namu chung TV channel ngai kya bane bumu na ya kya ba kha khamna ko gya je sanani
gabon kha khamano manjui to ne khapani ta khoda bukhsong sing obo haike na mangpili taibo to bunai khana taibo nai to bunai none baskango kubui mangblin to nai khulumkha